Hello friends, ang jotono lamsogo ani Sagar Tripura vlog channel o haino hai teibo tini o norokni bagwi ang vlog video twi phai tongo. Friends, chong haikhe norok ani channel kwtal hinkhe norok subscribe khaidi, like, share, comment khainani ta pokjadi friends chong, jotoni se video update manwi all notification on khai tongnai friends chong. Haikhe jotono phurung kaham, hinkhe tabuk o hinkhe norokno phunuknai, tini cycle thaisa ani thani o phaikha, haikhe norokno ang phunuknai, ang bwswk jora samung phari norokno phunuknai, ani jeswk phari ang aswkno try khainai ang, mamuni cycle khe bo wansano romani miya o loge loge tabuk ano twi rw phaikha, tani bagwi hinkhe wansa joto katal lagaijak hai phano bo kaimaya bono chakka aro kisa hinkhe pura brush mari thakamo tabuk ang naiba khe tabuk norokno phunuknai friend chong bini cycle no ang tabuk pura mane thik khlainani bagwi ang tabuk jeswk phari aswk ang khlainai khe bo ano twi rw phaijak khe norokno phunuknai naitongdi paithak porjonto video no skip khaiwi. So norok naimanai pura khe pura ang tabuk setup khai tongkha khe naimanai khulokjak. Haikhe pura o tyre hinwi naimanai tyre ni halbai wngkha. Pura obo bo choliya, obo bo obo hai khe guraijakya. Obo tani guraijakya karon hinkhe obo kun. O kun no bisi tight khaijak, obo tight khaijak. Haikhe tight khaima bising bising hinkhe obo bini o bisa cup tongo bol ni. Obo pura thainai cup hinwi bainai. Naimani chakani hal bai khe sepjagwi miliya wngmani bai nai. Nungkha na norok, ebo dak pura, pura obo dak, haikhe obo bo nai. Haikhe obono naikha malik hinba se obo tamo naikha de kisa sakang naikha je obo hinwi tyre hinwi hapya, tyre pura sang kaisa ongkhorjak, khe ongkhorkha hinkhe bo o jaga chakya je brake tongnai obo. Ano, tabuk hinkhe obo ma khuloknai, obo naimani. Pura oro joto khulokha. Mane pura tyre khulokha tabuk. Pura khe pura joto khulokha khe chain rok oro tongsido kok kwrwi. Khe bono ang bai khlainai nai tongdi. Khe obono kamo tongsido. Khe tei ang thanai ani tei kaisa ani khe kono dukan kwrwi ani nok hai joto kisu tongo. Naimanai obo tamo obo tile machine. Obo hai. Haiphano guys, obo hai khe. So finally pura fitting wngwi paikha, pura khe pura setup, tei hwnkhe record khainai kwrwi, cameraman kwrwi wngmani bagwi. Khe malik bo achugwi tongjak ani gana o, pura nai tongo. Pura boro thik wngkha wngya tabang pura pura check khai naio. Pura finally pura tang fitting wngkha joto. Pura high tail tei side tail kwbangma tongkha, side tail kwbangma mankha. Miya o bono dokano rwjak Badal Sarkar ni dara khe pura ring bo tile bangwi jak pura ring tile hinwi sakha tabang malik. Khe joto ang tabuk fitting khe finally pura fitting wngkha tabuk hinkhe obo pham kisa dagwi dani nangnai sob somoi niyom oboni malik samani je miya Badal Sarkar ni dara rogwi haiphano thik wngya hinwi sago tini huwai mani bai ano. Finally complete wngkha tabuk belai no lengsukha khe cycle hinwi tabuk malik hinwi pura achugwi tongjak naiwi bahai salangma salangma tabuk ano tama sakha feedback rwkha je kaham no hwnwi. Khe bono test bo khairokha. Khe pura tile, pura tile no bo thik kha. Khe tube pura phatwi thangjak, tube damani bo wngya. Khe tyre bo khaimani, tyre pura ongkhorjak tyre bo. Khe obo tei joto thik khe rwkha bisini khe pura ready, pura tabuk talai thangjak malik. Khe bisi rang rok lai laiya, just kom. Mane tas tei just mane niyom ni onujai lani thakai khe bazar o tabuk bazar hinkhe 200 taka rok bo nangkha. Haiphano obo hai ang nangya tabuk onek kam khaijak brake trek sob thik khe rwkha chain ten thik khe jak kwlai tabuk ang ladiya already pura ani just salamani je tile bangaimani simi de fitting khaimani bo ang ladiya aswkno se. Khe naitongdi video no entire skip ta khaidi friends chong khe malik tabuk cycle tangjak nono phunuk mangala hambai jotono.